Penap ke ilitum MLA kilik election penap abang ke ilitum kejok-ikpo, lasi pini arnisi abang ke nelitum labangso asai dengponlo, komat aphansi ahokpet mane ning kachetherang ti ma athe arni masi avedetlo, lasi rat atum sitame pini abang ke alanglitum mane decision en-etpo, komatsi keme ma, komatsi mane komat aphansi kepahaiji ma lapen komatsi kehaiji ma, laso angring ke alanglitum sitame chini-etpo. Lasi nelitum labangso kachini klardak abang chini aphan nelitum mane labangso asai dengpon-iklo. Lasi kechengsi nelitum ladak Student and Youth Front pu labangso asai hem along nelitum nanghumri paphranglo, lasi alanglitum aphan kechengsi alanglitum aphansi karjuponji. Lasi nanglitum non penap abang ke ilitum mane MLA election kilik abang ke penap ilitum vote along komatsi ilitum ladak Socheng Dhenta along ke kehaipon-ikji angring nangli kachinidun ason dolo? Ladak abang nelitum ketheklong abang lala he. Dak abang ke BJP asong men chetoidun candidate lo, Dorsing Ronghang haivekpo. Dorsing Ronghang. Athe ladak nelitum abang ke nelitum damtang Tiger Project kadokave kesung along sitame alangli nangjapdun thip thek, nangjapdun thip un abang pulo, nangchesong thip thek abang pulo. Lasi ako non kevang pen nelitum ladak sonsuri kesung pen dak tovar kave lang kave sonsuri kesung lahai aputhak sitame alangli nelitum al kesung alamthe aputhak assembly along sitame alangli mane neli ningjedun unji ba ningjedun thekji abang pulo. Lasi alangphan labangso ning kethe pensi nelitum Socheng Dhenta arat do-an aphan sitame nelitum KSYF asong pen itum ketheklong abang ke 18 nong Howraghat homosti pen abang ke Dorsing Ronghang ke-ongdung aphu pen haivekpo pusi itum ningthe. Te la non alom ila em kosonlo pudampo, mane social media along kachethang phun do, mane hala manifesto am la state BJP along abang laso manifesto along Article 244A tokponpe pu laso aputhak nangli ahin pen asap bak ningjedunji mate kachinidun ason do-ik ma? Nelitum KSYF pen kangsai lalo he. Athe bang ta election apor pina all Assam alam do ladak ke. Karbi Anglong along ilitum seat 25, 26 dokok puson belek alam le he. Sita non abang ilitum along seat phlivet. Seat phlivet ajoine abang ke mane election hainai mati. Song atum ta. Lasi labang ke political problem sabo political alongsi ilitum lake talks doipo, lake ilitum apor alongsi thanpo. Pini ilitum akhei atum aphansi anuttin abangphutin ta laso abang jongsi matha thip thek, matha thip un pulote lapen Hemprek apharman jongsi ilitum khei chingrum thek pulote lake manifesto along ta pine toknai pu alam avelo, itum chesong ma chesong un nangpo lahenlo. To puthot alangliphan pine choro lo, alangli ilitum aphan klardak pen pachinidun apot lasi puthot alangliphan arjupon sinang, nangli men ke koson-iklo? Chandra Kramsa. Acha, neli nangliphan nangkarju alam abang ke lapuson lo je non la manifesto along hala state BJP atum abang ke manifesto along Article 244A labangso adim tokponpedet ajoksi ladak BJP a-party atum abang ke labangso em katherak mate kachetherak mate la non election campaign abang kosonsi ilitum rat aphan pachobai thekpo ma pusi mane ongdung arat atum lasonsi kaningje pusi pu, lasi amat alanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council alongsi bangso manifesto along Article 44 tokpondet pen, la tokpondet pen sitame signature abang kipipon tengnedet pusi rat atum penang an chethang do, laso aputhak nangli ahin pen asap bak kachinidun ason do-ik ma? Neli chinidun ateng pote laso abang ke pachoraiji ma puta neli matha. Athe si, Karbi Anglong Autonomous Council kejapon a CI akham Tuliram Ronghang kaike mat mai meeting along sitame bangso aputhak ke ningje konglo. Damtang 25 Union Home Minister Amit Shah kevang ahut tame rat athengno si memorandum sitame porhilo. La Karbi Anglong jitu 1986 aningkan pen jitu akemang Karbi Autonomous State mane 244A aputhak ke kaike masi kehai Tuliram Ronghang sir abang ke ningje bon. Lasi laso alam aputhak ke non akaprek kaprek opposition party atum laso election chepahaiji pu aphan pensi laso abang ke kematha chot ma pusi neli matha. Ante nanglitum ahin pen ke BJP aphansi pidun-ikpo pu jasi nanglitum matha pon-iklo ma? Nelitum abang ke kalanglo, ahoklo, support lo, BJP aphansi pahai vekpo, dak Socheng Dhenta ahomosti pen tame, la nong 18 nong Howraghat constituency pen ke akhai Dorsing Ronghang aphan pudung phur arjan nong se phupi pensi ongdung aphu pen pahaipo pusi nelitum KSYF asong pen sitame cherailo. Nelitum ladak BJP asai hem along nelitum nanghumrilo. Nelitum ladak bangso adim nangkahumriji abang ke hala manifesto along Article 244 labangso ketok ponpedet aputhak nelitum la BJP atum aphan karju ponji pusi nelitum nanghumrilo sitame labangso adim arleng ta, arleng sitame do sitame bangso adim majok sitame nangthandun hai abang ave, lasi alanglitum ahokpet si alanglitum labangso manifesto along la Karbi Anglong Autonomous Council along labangso manifesto Article 244 pu ketok pon abang ke ahokpet lo bon pu ilitum mane munthi dam memelo, athema labangso adim nelitum ko-an ya monit ke-ong sitame inut sitame labang lahai alam abang nangkethandun abang mane ave-ikdetlo, lasi ilitum along kaprek humri dam-ik sinang. Ilitum hadak BJP asai hem along nelitum kedam abangke haladak abangke alanglitum jat sitame alangtum nangthandun ahedetlo, alangtum pine ison bak adai kedo tong alangtum nangthandun ahedet ne pine. Lasi puthot non nelitum ladak Rongmongve akulat along nelitum dang-iklo, lasi ladak inut banghini akesar atum sitame do, iphu atum sitame do, lasi alangtum abang le arjupon sinang. Acha sir, acha pu nangli ma asor lo? Paniram Tokbi. Oke, ha? Paniram Tokbi, sir. Paniram Tokbi, sir. Acha, ante penap abangke ilitum la MLA kilik election. Penap abangke ilitum vote jok-ikpo dei. Lasi laso a-vote kejok ahut nangli komat abangsi ning kachethe-iklo? Neli ning chethe ke la, non ta BJP asorkar alongsi dodun bom. BJP asorkar lo? Nangli kopi ning kachingsamsi BJP aphan nangli vote kejok-ikpo? La, halo, la, amuka nang ta ladak kejok ta jok bomlo. Nanti ta, la, tinggi ta, la. Acha, acha. To, choro lo, lasi pu puthot ilitum apu aphan arjupon sinang. Nangmen eson lo pu? Neli men ke Sapha Taro. Sapha Taro. Nangli ke ante la penap election abangke komat abangsi nangli ning kachethe-iklo? Erong ta erong lo. Erong ta lo. To alang aphan choro lo ante nangli men ke eson-iklo le? Ramsing. Nang Ramsing kopi ha? Taro. Acha, ante nangli ante komat aphansi nangli penap election abangke komat aphansi nangli ning kachethe pen nangli vote kejokdun-ikpo? Penap ning chethe nai abang ya, itu non sorkar lo. BJP sorkar. BJP sorkar. Lasi lason ison soni pen rangla tum ta ilang pon bom ma jo. Nang pon ako. Nanglitum aphan kopilo, nanglitum aphan nangkelang pon pen nangli ning kangchingsam nai kopi eson do-iklo? Nelitum aphan ning kelang pon abang nelitum abangke angkon pen abangke hem, ini hai kelonglo, hem kuti hai kelonglo, lapen tovar nelitum aphan kelang pon bom. Ada pen neli kengsam je nelitum la BJP sorkar nelitum la Ronghang asong aphansi tum ke jok pon thupo. To, choro lo alangli ilitum aphan kethan ke pon lasi puthot alangliphan arjupon sinang. Nang mar asor-iklo? Nangli Neli ke Rongmongve asor, Kateron asor. Kateron asor. Oh. Acha, ante penap election ke nangli komat aphansi ning kachethe pen nangli vote jok-ikpo? Neli ke ning chethe Dorsing Ronghang aphan. Dorsing Ronghang aphansi pahai-ikpo? Napak aphan aphi thelo neli ke. Kuna? Neli kai reng nangkok-i. Nangli kopi ning kachingsam pensi alangliphan vote jok-ikpo? Ning sampik, mane ajat aphan ta mane abdo aphan ta ning samsilo, laphan ning sam nangkokpo. Rat aphan langji ponlo lake. Ta choro lo alang. Ako rat aphan langle putel pulon te. Rat aphan ke jinso si ado cholong bomlo po tum dei. Kardom latum aphan ke. Welcome. Nangli pahaidun vekpo, pahai vekpo. Hai ta haiji. Hai ta haiji. Oh, haiji. Acha, ante nangli develop si kenangji ma mate hemprek si kenang-ikpo nangli? Neli ke ajat ta nangji, hemprek ta nangji bang hangko. Ako develop ta nangji. Keduk arat nelitum Rongmongve area ke. Keduk arat apot hemprek ta nangji. Ako develop ta nangji. Pine ne hemso hembang chalong nangji. Acha, ante la nanglitum Rongmongve along abang tovar pine ne kemesen ason dolo ma mate non puta hingno pen la? Atovar mesenlo puta nangpun elang, hero nangpun elang athen meji. Non ke bonai bom na. Wan sing son ko non election det ke bonai ko. Non election det bonai ko pia. Oh, choro lo. Dei, kardom. Choro lo alang first tong. Nangli men ke eson lo. Ni. Ase pathek chet ha? Manai Singnarpi. Manai Singnarpi. Acha, ante penap ke MLA election penap abang ilitum vote kejok-ikpo, lasi nangli komat aphansi ning kachethek-iklo? Komat ha? Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang aphansi nangli, mane, kopi arjanlo Tuliram Ronghang ke? Pudum he. Pudum Phul aphansi nangli jok-ikpo he. Nangli kopi nangli ning kachingsam kedo si Pudum Phul aphan nangli kejok-ikpo? Dia tolong bom. Ta choro lo, ta choro arjupon sinang. Nangli men kosonlo aphi? Kasang. Kasang. Kasang Phangchopi. Ma asor-iklo? Dak pai. Acha, ante nangli komat aphansi penap election abang ke ning kachethek-iklo? Pudum Phul aphansi nangli jok-ikpo he. Ta puthot pu nangli ke ante? Kudang Tokbipi. Nangli komat aphansi ning chethek-iklo? Mane penap abang ke ilitum election. Nanglitum aphan la. Nanglitum aphan. Mane nangli matha abang ke la sasu kejun jongsi nubang nangmathalo pute alangliphan si jok-ikpo pu ya lo. Masonsi pute. La nanglitum arong ke ante tovar pine ne me lang lahai. To choro lop ki hor. Apa lo jok ipo nangli? Komat aphan abang lo ning kachethe nai. Hole. Mane jok. Mane nangli jokdun ik-edet ji ma pu jam ma? Kedun kedun pu he, hatai inut bak jongsi son pene nangpi pete dun pu he. To choro lo alanglitum aphan abang ke majok sitame, sasu kejun aphan sitame alangliphan. Mane pi abang bidar masi alangli abang ke penap komat ma sasu kejun kipi alanglitum aphansi jok-ikji pu ya si alanglitum abang nangji tu. Lasi puthot alanglitum aphan abipon sina. Oh, nangli men kono ni? Aiting Tipi, nangli ma asor lo? Oh, nangli ke ante penap ke ilitum election, MLA election penap abang ke ilitum kejok-ikpo lasi nangli komat aphansi ning kachethe pen kejok-ikpo? Kejok-ik ke pudun pur pulo sitame thangnat ta kerap ta no anta avedet kejok, nelitum arong lang ta ave, lang kehang ta, batai batai, akhep akhep kehang ta lang ta nangpi ke lang pensi ke lang si kehang dunlo, nelitum asor ke sita lang ta longle, anong ave si tour program kevang atum along ta penang an pudunlo nelitum asor ke. Sitame chechak ke chechak kanglelo he, batai batai ta lo chetok pinpin anta chechaklo sita nangli, nelitum asor ke amen chi-er ta rong kangtui pulo he. Amat tui bing amat ajat ta, kekreng adim penang amat he, lang ta longle penang nung chuhut ta. Lasi lang bai kenangsot nangpivek nangji pulo. Tame non an tame neli non kumuk non election ke mabak along ta poisa si kai si puta sa jong khorok ta ne pipe lang he. Tame ning amathadun ke lapulo he, pudun phur na pulo. Jong anji ke. Accha, ante nangliphan sasu kejun aphan sitame nangpipe lang lapen lang lapen tovar pen sitame nangtum arong pen hang bomlo sitame non putan ta nangpipe pin pen ta nangli kopi apotsi la pudun phur aphan kejok-ikpo ante? Detlo mane, la konat ma kedo lason he. Ruling. Ruling kedo lasonsi kamathadun he mane ruling do atum along dodunde pulote mo aphi ta chemathadamde he. Ason ason sitame longdedet na. Oh, longdedet na pu lahai chemathalo mo. Pine pina hem hobret hobrat le pi sita he, lahai longdedet na pu alam le he. To, choro lo alanglitum aphan BJP aphan ke alanglitum pi ingtung tepiklo. Sitame alanglitum rong arong sitame lang lapen tovar pen sitame alanglitum hangdun pen aningkan aningkan sitame pi-ikdet. Puvoiphit sitame alanglitum aphan pi-ikdet, puvoiphit sitame alanglitum BJP aphansi kejok-ikji. Athe abang ke alanglitum la non caroling bom ke ilitum BJP pinak apotsi alanglitum mo hem lapen ason ason facility Orunodoi tangho lahai pen scheme pen sitame alanglitum long ponpe dana pu lahai kachematha pen alanglitum BJP aphan jok ponvek pusi alanglitum pen than paklar pipo. Nangli ke komat asor iklo ni? Rongmongve Khain Tisso, nangli men ke? Anita Rongpharpi. Oh, accha, ante penap ilitum la MLA election abang ke penap ilitum vote jok-ikpo lasi nangli komat party aphansi nangli ning kachingsam lapen ning kachethe iklo? Non ma ke neli ning chingsam mate ning kachethe abang ke, non kedobom asorkar he, BJP lo sitame lake chininedetlo. Oh, chininedet mane penap abang ke ilitum ke penap abang vote jok-ikvekpo lasi nangli mane ingsai-ik lang ma? Ingsai-ik lang mane non adu abang ke lasi haiji bon. Mane nangli ke komat aphansi ante jok-ikpo ne? Lalo. BJP aphan lo. Accha, ante la nanglitum arong ke tovar lapen me lang lahai hui, avarsai abang ke me-iksen ma? Non ma ke mesen sitame eson alam abang ke lapulo. Tovar abang me-o-edet. Tovar abang? Tovar abang me-me. Oh. Pin anlo. Oh, accha, ante nangli la BJP aphan kopi ning kachingsam-it kedosi nangli vote kejok-ikpo? Mane ning kachethe dam abang ke non tovar sitame bonai bomlo, lasi laso akam sitame patang meji pusi neli ning chethe bomlo. Oh, to choro lo pu alangli nihai aphan nelitum aphan klardak pen pachini pon kepo, lasi anon kaprek aphan nelitum arju pon sinang. Nangli ke ma asor iklo ni? Oh, lake nangli kulat iklo ma? Oh, accha, ante penap neli nangliphan nangkarju ponji alam abang eson lo, penap ilitum MLA election abang ke penap ilitum vote jok-ikpo lasi laso vote along nangli komat aphansi ning kachethe lapen ning kachingsam iklo? Lake non kasuli bom a BJP sorkar aphansi ning chethelo. BJP sorkar aphan. Nangli kopi ning kachingsam kedosi BJP aphan nangli ning mane kachingsam-ik-iklo? Mane kadokave arat aphan sitame nanglitum chepaduk-o pensi lang ponlo, thek ponlonglo, sarpimar atum aphan ta lahin lahin pen ala akerap sitame thekpon long-o. Lason thakthak si nelitum sitame akerap ke thekpon longbom si. Neli si samdelo neli si. To chorolo, alangli ahin pen ilitum aphan pachinidun, la sarpimar aphan sitame ason son facility amukha sitame alanglitum aphan kipi pen kedokok ajoine si BJP aphan alanglitum ning kachingsam pen vote pahai-ikpo pusi alanglitum nangpachinidun-iklo, lasi alanglitum aphan choro parlo. Puthot nelitum ladak Congress asai akon thuro mate office along asai hem along nelitum vang-iklo, lasi alangliphan arju, ede thini alam nelitum arjuponji. Lasi aphrangsi nangliphan nangkarjuponji alam do, nangli nangkethandunji apor doji ma? Oh, kopi alam do doji. Oh, cha nangliphan nangkarjuponji abangke lapuson lo, la non manifesto, state BJP along abangke manifesto along Article 244 Hemprek kangthim tok-ikponpedetsi ladak council pen alanglitum la election campaign dam-i mane rat aphan patubai-i thekthedetpo pu ajoine alanglitum tok-ikpondet, laso aputhak nangli ahin pen ko-an ahok ko-an ahok hela nangthanji ma? Oh, labangke ahok kali. Athema labangke rat aphan kachongche alam lo. Athema ahok hangsi latum si Hemprek kehang binong pulote non state gov, central gov tame alangtum si dolo, dobomlo, charibomlo. Lasi ahok hak pute chosin te Hemprek kapipedet. Lasi labangke rat aphan kachongche. Lake thekdaklo. Si non nelitum Congress atum abangke Rahul Gandhi ta atum kaningjelo. Dela, non nelitum si Congress sorkar kevanglo pulote, nelitum la jitu ke Article 244A labangke nelitum implement. Implement. Implement pusi atum ta Rahul Gandhi pusi ningjedaklo. Lasi nelitum abangke ahok kado abangke la non jitu neli, alangtum manifesto, BJP atum bodi. BJP atum manifesto kesemar lake ahok kali. Lake rat aphan kachongche. Acha, ante la inut banghini nelitum rat along pen arjupon along BJP aphan ke jok kengtungte puvoiphit sitame la non Caroling ke BJP pina apot lasi ason ason hemso keron lapen ason ason a-facility sitame longdedet na pu laso kamatha pen BJP aphan si nelitum kejokponpo pusi nelitum birta longpon, lasi laso aputhak nangli rat aphan kopilo kapachinipon-ikji ke? Hemso aputhak. Hemso aputhak mane BJP aphan ke aning dok abang avedetlo. De, aning dok abang avedet puvoiphit sitame BJP aphan si jokji, athe nelitum ke kali pute longledetji. Ason hemso tame longledetpo lapen ason ason facilities tame longledetji pu. O laso kachematha do-ikkok, lasi laso aputhak nangli rat aphan kopi kapachiniji ason do-iklo? Oh, labangke isi labang rat atum aphan mane isi kether nanglo. Athema labangke hemso abangke lake sorkar pen. Itum ke nelitum abangke amen kejutang. Halake sorkar pen si nanglelo pute lake madu sorkar aphan. Mane la BJP atum abang si kether, rat atum aphan ketherpon asis, ajat do-ikkok ason lo bo. Oh, lason lo. Athema latum abangke non ma ruling mati di. Amatsi rat atum abangke hemso nangpipedet nang. Ante la jitu niki Orunodoi ason nangpipedet nang. Lahai kachematha amatsi di. Alangtum abangke lahai pensi kether ta labangke, madu sorkar do sitame labangke longvekpo. Longvek. Lapen nungsi ahok hak nungsi nelitum Rongmongve mane Sojing Center along langdam nang. Nanglitum la paper media atum ta theklonglo. Ba rat kadokave ta theklonglo. Je Puthuri pen Rongmongve je laso dak atovar. Lake rat atum non ko-an kedam. Kesung. Kesung. Kesiksak. Si ahoklo tovar semar ma semar me ma lake nanglitum non le langdam sitame spot theklongji. Theklongji. Si ahok hak jongsi alangtum laso arlo aphan kematha pulote laso tovar abangke mentally pensi tang-et nangji pulo. Ipan thu sitame hoitu alangtum officially abangke tang-etlo si paklang. Sitame dak abangke rat atum kethek tangte lang. Theklong nang lang. Acha, ante la Rahul Gandhi ilitum aphan guarantee truck, mane ilitum aphan longvek nangpivekpo pu truck, alangli nangkechak tang do laso apot, ala la nanglitum Congress jongsi haidetlo pute labangso alam nangpachobai-edetji ma? Oh, pachobai bi asonsi nelitum theklong. Athema itum niki la kedamtang kachechak tang itum la pasta guarantee. Labangke mane tokdak pensi puka. Je lamchak kali lagi. Lamchak kali. Tokdak pensi puka. Tame BJP sorkar atum abangke tokdak pen chechak kahai. Lasi nelitum ningthe abangke lalu tokdak si pensi, toyut pensi pasta guarantee ke-en apot labang nelitum hum guarantee do. Acha, ante la nanglitum la penap election abangke nanglitum la Congress kehaiponji ason angring nanglitum nangli ning kachethe klong ason do-iklo bo? Oh, ahok alam lo, labangke itum ning theklong do. Jongsi non kedobom a-ruling atum jongsi EVM tampering kori re pulote nelitum theklong. Nelitum theklong. Hai pon ikpo. Hai pon ikpo. To choro lo alang aphan sitame. Dang me no? Dang. Sama sing nangdun dam ma? Ha? Dak koson tu. Sini, sini. Kalau mana?